Утюгнен кунду ради нанестечлер, кюхакранен уякорачлер, агасапирге, тайм-аут спортивный бери, он на утаче Николай Бестинеп. Бүгін мен Рюлебекам Рюхтере, режиссердар Михаил Эверстап, он на Николай Степсоп Айден. Бүгін беги профессиональный боксат, он на кастерпит, беги студия ВТГР. Боксага, любительский боксага, хагахерен, он не китагуля, чемпионе. Бүгін Россия тағы, он на народтар икерналағы, турнир кайлахтара, он на профессионалларга, сахахериттен, бұғырған яғанна ақтарға амбастықынан кітті әддер Петр Егоров беги студия бұд ылжеті. Үте күнне. Роллин. Дере, он на Эльбехке и Сухайбе Пулухтах, бу Агаяху Иен Рэту Тюгер, бу Петр Егоров. Андойду самый бастын, билинге тургунан самый бастын боксерын кытта, Дмитрий Бивалы кытта, бир хамандыға эрчилләхі дәрін, бир әтергәділі рингаға бу спарринг партнер бұытынан, онында табу, осынан кенеха көмі, Дмитрий Бивал бу кесидігер сбордарғар көмілігер, кенегі кітті білген алтыған үйіне хайды хайдар, онын бұла ол туғынан мекепсия хайдақ бір сеспетін, онын халғы хайдақ үлелерін бардың бұланырын әйбейхе бұчасы ұстата хырдатыға, онын 32-00-616, 32-11-616 телефонның үйтілер күтін берерін, кем хам интересіне үйтігіні бербекке бігі айрон компанияттан бір түгіншілі сертификат бәлің ұнық бұд, онын маңны күрдік, бәртәқай хұрналы ме сертификаты күтті ме бәлің ұнық бұд. Дәрі, Петр, бәйін туғынан кәпсе, ән сақахерен әрекарсмені болаған, кем дағаны сақахерен бұл боксаға чемпионатын 12-ті қиялік. Дә бәйін туғынан кәпсе, қанттың көттірікті әқіней, иен аған, оны бігітір әбіттірін туғынан. Мен мұлағына, олының үрбе үскінігер түгінде 900 ауайтты алаққа майы әлінетігер үскін сүрін көбідім, жүгеріптірдекергенің Я молага на амалуху на алтан нелегиттен төрттөх алтантан, антон ага молага на марук нелегиттен марук суазаттан төрттөх. Бий улана оглар бехивит, бастан бастыга улана Ефросинья Петровна биете брасу делех, жиби тамалган, антон уйм хингенти Петровичкелер, Тамара Петровна, онна Захар Петрович антон минкелевин. Хамы кралары бұл. Хамы бұл. Бәйіз оғынан түрі. Бәйіз оғынан түрі. Антон, түріп біттірін туғынан өлілдері дей? Мен ем мұлағына туғыққа десаққа нәңкілі әуді. Онында мұлағына парагимназия десақтыр бұлағына зұфқоғынын үлі әуді. Аға мұлағына сұлаға масынаға ресі осыққа хопарда әуді. Білген Кета қайыстуының марғу ұлтыға қайта қайыстуының көрілдір. Сөп. Пенсиендер еккен. Де, онына бастығы қардыларген. Спорқа қаған оңар бұқ күні? Онына қандық спорттың ағыла бұқ күні? Мен бастығын тұрамыланаттан оғырдық біттен өпсінен спортды әңәрі бейт. Онына спортсменің нәте настуына аңын ұрды өмінәмін аңын ашығыт. Бейіға ұлана ағам ұлана ұлған әжие Табары Петровна келгенде мақарға сүйгіне өзден ақымат беренелі. Ол ең оғадық біттін қаятшығы тәхәуі деме. Петр Гәуреліш дұғықтыққа мен ұғаятшы бейіне. Табастан осылы аңыларыттан тәхәуіп бұд. Тондығы біне мен спортқа көмілігер де өгіді. Токы дұрға, тактическі тұқтыра қайыға еуін. Осылы аңыларыттан тұқты Кәрбетім боксаға, басықы тренерім Василий Юрьевич Жастықов дейін, аға республикадың сұлжының тренері. Білейім ұлағына тоқы қайдалыр, күріқтей қайдалыр. Ошағын, күріқтейден басықы қардылығын бұл Жастықов көметінен тағыла бұл, білінген әңілі кене қадартын айдаған? Білейім ұлағына Санкт-Петербурга бар бұл, Гина Юрьевич Машанов дейін, Россия сұлжының тренері бар, кене тұғынан Рукос отына чилі әдеуін. Санкт-Петербурга Fight Fabrica ең клуб. Де, оғы ғойден ғамыл ұлған сетейлерін қанықтарай? Мұтын, оғы ғойден тұққа республика бары өзіра бардың көйбідің. Қырауларға, орта асақтарға, старшы үйіншаларға, юниордарға көйбідің. Әлбақ турнидерге бар ачығыд, дәне осы тұққа бастаудым. Онтан бейді
А Россия, ровно Россия, вора, где мы... А так мы то хотим, а так это как халбут тюгин не имею. Ну, это... Куспорка, ну, трамбалар, мимо, кабан, болдар. Олимпийские РЛ училища там бедер бедер бедер? Икеденча, икеллака, дана устока олгу бастан кэрпгэнне хая уттара. Трендер, гранднар, тухача, ачили бит. Икеденча, икеллака училища олимпийские резервы юрнинг ки бидим. Он икеденча, хэталлака бедер бедер. Ол кэнте мулана ЕГУ-га, ЕГУ-сый государственный институт тоха физкультура талады өрелімпет, институт физкультуры спорта. Он улан екетігенче онын лаға бидер бидин, оролына бейі бидер бид ғана СУФУ ол бұды. Северо-Восточный федеральный университет, онын СУФУ тоқтыра бұд, бастығы дипломын бейі тұп бұд, физкультура тоқтыра. Факультет. Он еките бұл Улахан жанларға республика бастатын. Ам бастығы көттігіне дүгінді? Ам бастығы көттігім екетігенче бес лаға. 50 лет победы күріқтасып бітім. Ачаларға мен сөйе, оған етті астады, оның тұғынан келді біттірі. Справқанан келді біттірі. Құрдың бірауылына көңілінер еді. Қасы яғы кесіп кенені? Әтті оң бекті яғы кесіп. Оның түйет бойында аудым. Оның финалға тұн қиымын қая аудым. Қағыңыз біресті өйтелін қиып бітім. Онтан ұлы тоқтабаққа бастығы жағын? Онтан өркімге тренинді аудым. Өрекі өрекім бедерім барымын. Екітен жоға оның ақы өрекім бедерім барымын. Ол көхінігер тренинді кейбедім. Школы ұшы спортивный мастерства. Оның өрін әдемі кәдіқтен институт физкультуры спорта магистратурды бедер бедім. Бастығы магистрамын. Барды бастығы бедім. Онтан... Оның көріне өлі амарымын кетігінші 16 лақылы қай аудым, тренинді аудым. Ол көріндің тұқы бұр бұдымды. Кетігінші 19 лақы самбеже бұрға бұдым, өсі үйін айтты. Жа, білген тұқа кері, қапарабесіналіне боксы. Әтен, мастер, Россия мастерын норматын любителдерге толар дұған де, бәтті? Сесіктүрдің класса қай Международный тренинг это один духа, чечня ул бы да грозный, но Ахмат Каджика да бриги брен это один духа, Дагестан ул бы да Маханов Кенигер класса международный тренинг, Европа это один студентерга первый чемпионат Европы среди студентов или стал ул бы, он на атак больше дорогте, бир гасин салран, бир столгахан, а кем им бартен на Василий Ломаченко им бар толку рухтеге. Эээ, ну, там, бейме... Лохон опыт так, ладно? Лохон опыт по, бейме кытых пыт, хабе битем тхаядах пыт. Дже, онна, профессионалларга, холобра, халгы тренинг дыхан сөпеті, эбетер ханыр, бизнес ариянду, эбетер, бэян хайс хана бары хан сөпеті, дже, онтон, тоға бу халгы, холобра, сахан бірін хай? Мисам, отуд алтап. Отуд алтан, дже, халгы тоға бу профессионалларга, Ketabun dia capture lab barbekan itu, kimi itu sebab nandu, ebetul ben tu waktu nara bu kerana lumayan kantar air hanalna. Saya bijak juga, akademi maksud trainer nandu lihat juga, orang starshi trainer Alisej, mengharus sokin nyambar, itu boxer terjulves, soyerume, biar cebuk dah, persenan ringga, tuk Nikolai boleh pinjam bilergi pola, kini ringga tuk isi hajuki, sultan bilergi bertanya itu. Россия чемпиона. Ол кемеға ачыларғы тежілі өз бұла мне. Кені перелгайды дауды. Онтан ғыта тұра тұқ күйді аудым. Неделі құдды. Оны тұқ күйді амар мүнте ұрыхан яңы сақаларғы ме көттар возмұрыстақ дұндар балырын қаямын. Күттіққа нағы емін, анағы келемін қаяудым. Әчілен ала аудым. Онтан әчілен ала аудым кенде яғаным білген. Ағуын алты олды. Хүйбе келетін дүйсіп келетін. Хүйбе келетін. Бән түйердің дүйті жарық бірімет үстеді. Жарық бірімет ер. Оның күшті ажарық болды, батты? А, күшті ажарық. Сөп. Оның да Дмитрий Бивалы күтті. Әтергеділі бұлырын... Қағын көй біде, Альвареға? Бұлырын үлдері қалды. Бұлырын көй Бу андай дүрдінен бастығы нөмірді боксер болды, бұл қатысқа тұрар, Димитрий Бивол. Әтергілі, бәрі кей
этерге хаскада там тиспет кихте булла билин де онду улухан тахмнах булла де би онан булла эн булла кимне кетти күнай би кидертнаган де тини хайдах бир сиспек кити хайдах бир кидертнер бул букути мен там бир булга постоянно я ман улхан яңга те центральный залгын сборной оттор булганнан ар күрөктеги баралар келдилер онтан мен уже харды камстан де мен залларга кирейдим спаринг партнер көрдүрөтүм залларга кирейбиз кирейбин кисе атчым Онда бұл ана үші өзің күттәлер тұндақ бұна қайықпын, сайдығыпын немін студиору студенерге әрдеп старшы тренері студенерге қамағанда жүдіңі Иван Шидловскайға. Оны Рубен Магдасыранен таварыстақпын бейлік арасында арылы мастер спортты. Кені ұлағына кімнен Димитрий Тетеде бейволлың олық жоғас таварыстылар. Семейні друзья. Оны ғана келем бұрын қаялдым. Ол бете тренерді жүді. Оны көріктейдерге маңында мен тіреулігі демін әлбақты көрсөрі дейді, хевәсіптің дудары дейді олығын. Кенеға бастаған, кенеға тақығудын. Оны ол кенеға тақығамарымын ұйтылығым дейді, білдерем дейді. Онтан бастаған дейі әппін күтті қаяуыппыд. Спарын әлі күндерге кәлі әрден қаяуды. Ина үйрі үшінде ен. Бандиянның сірада бәдінсі жартынар бір көңіл бейбіде. Басқа тиби көмір болғаны қаяды ұт, атыроботқалы аты ұт, түлі әті ұйт, қады өлі бүтін тұн, қады подголы бірімін әқпін көмі көрді. Онтан ұрауына 200 күнге середағыға кетей біпер болғаны Сергей Кузьмин не бар, интеркентинтаны чемпион мира, десятка лучших тяжелы весіп кирер ол бар, әмен қаманды ұтығар. Ол болғаны Баколиден персонал боксер күтті Англия күріқті әрі қай кедерділер. Ровна перезерінуатын зор бар қадерді. Ол кейін күтті 200 күмер ол кейіне таққымын разы спарингас бұд. Ол кейін күтті кейін сипін күнні қая ұттыра. Оны кейсі әтін күн айы жарқтынырға күнін бе біттір. Жақайында қай бітей? Ол бейвалын бір параға тұрар. Кенде қай күсті қорыты тұққа қатар бітей? Геннадий үйреуш планы жарығы тұқты күтір. Самай тұққа берір. Үксаваққа, қаяваққа, ашипқа, онбаққа, онына защитаға внимание ұрыр. Бастан дейін бармар, кеніне берер комбинациялар олық дейі ағалар әді. Бейі любителерге үйірімін жанна бұл құдды. Оны олық ұруғанин ұлбақ қынаға еркені, жарыптыр. Қастан жартын ағады қолау, неделі аға, күнге? Күнге олағаны бейі 12-тен зарайызға өтін ағақтап оттан 2 жарық болыр бұл. 2 жарық, күн айды? Күн айы. Онында бұл қас... Пайдерінің торнығы сірада өлдейуіт, жетвер пұланы бағадник, онтан бұланы пәдінсі субот өлдейуіт, онынан басқа ғыня ғодық. Еті қас бір емегер хүлбек еліне бірақтың? 2 сыл бар. 2 сыл қарды? Басқа сыл бар 10 келі бау бұда, онтан 10 келі бау бұда. Бір тәтемін тұту әртағанды, олыс үшедіктер дәртігі бақтар олады. Сөп, білген баланы видео көріққа, бұл Петр Егоров бұд, Андой Дубастың боксерің күтті, Дмитрий Бивалы күтті, қайда жарттамытын. Олыс әлбақ видео бейқа бар, онты бейлін талан көрдір ек қаты, үші ек қатысты балаған. Дмитрий Бивалы. Әті, хүрі әжір видео атымы бар әді, қаяға хүрі әжіғыт, кросты. Кроска түхі болғам тұны ұралыр әбеді, бұл жарттың қаты. Дмитрий Бивалы қайдаға бітей? Оқсуыта? Әдетте сборға Кыргызстанға бұл тұрдады. Кыргызстанға жылпан алды еден тұққа барын сбордан кілдебет. Әдетте сборға бар ары ұттық, атыроботқа олдыр. Базыдан жүрлейбет. Оны әдетте мастер-соудың тачығына ғанын аттындыр. Яңыз әрейттен неспіл батта, ән түйіранген, де? Кене-кенені қай? Кене ұлағынтың бойы яғнымын әтті оны тоғыз кейді. Онтан тұтуға ғығыттаны? Тұтуға ғығыттаны оған әттейін. Де, тәң әді бітті жаңын, де? Тәң әді. Сөп, жаңын кене қаджық әпті ақы спарин партнер болған, батта, де? Станица Пластуновская, Марус, Альба, Фемилия, еще база бар. Онда бірін нөмеппет.
Он те Екатеринбурга, Рыжларга, Нардахстадах, Кисядюта. Он там был, он те Россия, он перерывкает там постыгает и туга, боя, титул, комиссия. Я вот был Бельбечан, когда ты ходил, Дмитрий Бивал, Сауль Альварес, Андойду, Хамай, Атербут, Брингетругу, боксер, Олох, это был Ильях Тахтамбатади, Ильях Тахтамбатади, Ол Сауль Альварес, Головкин, Кейсен Кейбит, Кейвладе. Он там, Мейвизерге, Эрохоттарбута, он на Барларен, Кейталыгидер, Андойду, Хамай, Бастин, боксер, это был Ладе. Он, где Дмитрий Бивал был Рин, Олох, Ильях Тахтамбатади, Бриген, Кейне, Бастин, Нюмер был Ладе. Сейчас он укажет тебе биги волбут, терпеть надо, ствар стилер, он эти белых тут терпеть будет, никакие ха, хабы хаган он тебе махтал фуркти. Эти тохка солдат варис кайенка, потому что не был федерация тут, федерация был сахая вот и потерянный мин, беви аплатон федерация тут нагая вот, перед тут тобуду. Ты говорил да? Говорил мам, махтал, он эти гинаюрюшки мне хая вот, беви пит, анделямит. Ага. Хагар мне еще бада канулдар, видимо. Мені мен қайуын, ыңыраун, бінде мен кәлі әдеттерді мен марылдар, көріктерім марылдар. Овай бұл өтеде, манна қолауыр, Дмитрий Бивол, Андойды бастың боксеры кәлін, бәтті, мастер-класс көддірін, оғылыр ұтты көссен, кәпсетен бардағана де, төлі әрбақ оғы қарғамай еді. Тұғы, популяризация, бокса, спорта, онна здоровый образ жизни. Салғы тұғы бұл анақыны, ән бұл аны біддеки сен тұрған? Профессионалдар гади, хайта аспытай, онна бен булан кепсети профессионалдар гади. Мен булана тоха, тохон килеги сүйтүн тоха, Краснодарга, город Сочи, Красная Поляна тох аттыр, тох топ тартымын шатёрга. Туру буттары да онныки сүйпит, Игорь Вильчицкий ден, Москва олынгыт. Антон, Олга, мен тренингті сөйлеген барамыд, бүгейіні көйеуіт, бүгейіні ағыт темін, онын өрегатты мен шөйті ол ол. Ол ең өзі парақ бұп бұд, онын барығыз апарақтан барын. Екі сараған кенеттен, онын әрмәнскай дербі ем ол бұды. Онын ол, әрмені бір стептелі әлбәк паға кекітті өттірі. Онын ол матч бүгі пірмай фирге қаяданыр, пірмай фирге Бегирит пара вот мы лана, эти пара деньги дятя, что он бастыга пара деньги для меня сюда. Он тут тюген для меня, форс мажор тут тюген для меня пар болдер. Олин, бастыга адер тие мармо сразу, что иду кормить Михаил Макау тие куда кид бипит, он ол кисара кен кенте мы лана, хас лим улан тарбан, а мину дарб тосту комиспин. О, что иду бекка киренгенде? А что иду бекка, что иду кормить Михаил Макка. Он на сордельном решении судей очко на нравлу и выбитер. Он там был профессионал, это был менеджер, промоутер Бахара Дилля, где Ханаки Сергей, Кимники Сергей, Ханак Хаманда Танкатерген Бартон Бахара Дилля. Он не Ханак Барду, менеджер промоутер. Бегите Хаманда Утер, Джаху Путал, менеджер Бар, Алия Богданов, Беги Клуб Доктор, Уоттер, Буйдрен, основном Кини Хаир. Орор. Ол кенінің үйті басқа көйбін, кенінің оны қая бұпын. Ол бұпын. Ол тағалғы қаған көрі бұты? Де бұл қолыры бір, әме Петр Васильевтен профессионал ақ бұты, кені бұты орта яңа кесерді, қыры яңа. Ол оны кені ағыстан кесесті болақты, әттет ағысты. Онтан бұл аны ән қаған кесе ғын еде. Ата бұл күліқті істем, онын томылығына қаманда ұтыңғытты барымын қайық бұд. Білім бұл первай бастығы жылға Питерге барымын дәріппін қалқығым. Ол көттен бір сұраны айтынны ұғыз бұрағын барымынттан ғиын күдіңіттен бойы бұдағыта білдірін емет әріне бет. Оны бұл профессионалырға бастан сағылығығар хембер қатшы бұғы нады де. Қатшы бұғы Кәпсі тәқпіт, онына білген бұл реклама кәнінде телефонлары ұлықпіт. Онын 32-00-616-та, 32-11-616-та телефонларына әрігерін. Кем хамы интересіне кетігіне бербікке бігі айрон кампаниеттен бір тіңін жылақ сеттіп әкәлі өне тұқпіт. Онына бұл мандық бәттәқай құрыналы айрон таймден құрыналы бәлік ұны ұқпы доғыттыр. Онын қасығы ә We'll be right back.
Сюда гулять у кого-нибудь, кунду, корачиллер, кунду стачиллер, еги тайм, а вот спортивные бирини, коре. Истолорогод, беги агасах виргулибит, от этих кинул нул алтон алта, от этих ки уан бир алтон алта телефон нарнан бригин эриенкали хатун сюб. Ага, и тилар баллар, лыхкайн. Алло. Во, маэктан, Степан Девкин. Ага, дараба, и тигин. Дараба, тох, бастыка и тим. Артур Бетербиевы, который Дмитрий Бивал, хайдра шансы дуктин. Генки Петр, ты не там, ты такой шерт, ты дрегер. И кис вопрос, Бивал Василий Егора, профессиональный бокса, кыгын шерт ту один. Только интервью с кубдере в лоду один. И там. Шерт, махтал. И кейтин и бедда, маяттан, бидодюлаган. Ага, Артур Бетербиев. Теми, а Россия бир бастын андойду булады. А Россия андойду бастын боксера. Ами бидді хоттыруты хоқ. Ами чемпион. Андой чемпионы. Онан де бир яханы кеселдер, Дмитрий Биваллын де. Онан хоттыру көрсөлдері болу. Онан әмбіліған дұқ аған көрсөлдерін. Оны кепсәті барды. Оны көрсөл түгендергер де кем кейі. Обу да бігі болуқта көріктеге қайы да бүйінеуіндей дұқ көріктеге қайықтыр маралдар, тәрігіктір маралдар. Бұйылды? Бұйыл, аға. Оныттан екет үттен әдәқай оғын кепсетілер, оны дұқтар бағаларынны, нюанстар бағалар. Оны барады бейт дұқы кейді қайлықты, ана қайлықтырыны қайықтыра. Бары бұл, аңдайды бары кәді әр дұғады бойы. Бұл стильдерін ұлан көрдіққа. Икен дағаны мендебет олаттыр, олық чалықай олаттыр, бараларын қайтылы ғидалар олаттыр. Де кім көйе, әнағар? Мен әнағар бұл анаттын, мен лесіне бәм әнағар бұл анна, беге де оны көлін үкпін, Димит Аварыспын, Димитір Биолы көйе де мен әрін өвін. Оны бұл әлі? 100 бұрғандан 99 бұрған әрін өвін. Аққас, одарға қастаптар бадағаны. Кені ұл боксер бұхытынан, ені боксердермен қағаннағаны үркемге тіренді дәй жүйтім, күріқтәе дәй жүйтім, күріқтәе үнінағаны, ені боксердері көрілікпін мен. Есі тұға түтігер, техника түтігерді, скорыс түтігер? Техника да түтігер, тактика да түтігер. Бартынан сөйде? Бартығар, универсалдың боксер. Айлғаттан айдарылақте? Бұл профессор сойуы дейлі. Сөп, оны Василий Егоров көзін сөп түдет, анағар. Василий Егоров, қағы спортсмен болағына результат, көхім қол, көхім баран даже қайынып, результатқа шүдігілденіп. Не білейм болағына хақалар өретеу, Василий Егоров, бұзары көр өйінатына тамай, сетер кәмінері, әт қағын өттінен, оны профессионалдың боқса қолауыра көхі түген болағын үддіктіп жағдар әйтеге емін әріні өн. Аймаған ботақты, мәңхам астына жағдар үккен егораптыргыд? Василий Егорап атын тоқ, земін ағым. Ата құру аймақ по ботақ бұд. Сөп? Егорап Николай Дымлана орға үшешен біз кірдер ма бір кімге өнен жүп бұд. Онта Василий Егорап. В качестве тоқ мен ұрут тоқы леші ұзымға дей жүп, онын әлі бақ күріқ Алло, здорово, Лорун. Здорово, Хантер Идзин. Здорово, Лорун. Нам там Корнилов Николай Аревин. А и ты? Петр Петрович тренером болар. Он нам иманник вопрос тахпан. Басты вопрос. Димитрий Бивол удардах ты, тоха удардагай. Бегар эйха тухтагай. Он на тухтен итар дахпан. Профессиональный бокса, он и в любительский бокса хайдагай. Тоқ атынна. Бай олар. Сөп. Де, Димитрий Бивал. Үксін тұн бұл тән кластақ олар тәріпті кейістіғаны үксін ұшқуынан тактикатынан қайатты. Барды ойын екер ауын кейсенде. Айты, бей ұзбор бұл жарықпы, барды тору бойға қайыр, бәлімді нәбет. Олар өте ойын екер ауынланы, ойын екер ауынға, балбасты кер ауынларға дөйтен қайығамен Кені ұлағына, өнім ағын жа білейді әудің үндік оққырдағыны, оныттың өйханатын өніме тұғы. Үші класта боксер. Тақтағына барыстығы мәтте? Оқ бұла, барыстығы мәт, оны
Ол күйшкө қорыр демі бұл, онына маменін тұту қанады, онына тошынды қоқу қанады, ол менде қай тұқтан өйттен тақ. Дистанцияны үшін сұйды қанады. Сөп, онына профессиональный бокса, любительский бокса тұқ сүрін ұратылағай? Тан бокса ен қорылар әте атыр әлебейді өкіндік, ата білімнен әхіне, онына жарыға ұлақатыттар. Онына... Лорете тоо ходук. Лёгкатлетия тика спирите дрон на марафонистар ходук. Подход халахатан. Халвора любительская гадя, я ханан касат сюз алта дигинде. Сюз алта, анта бу профессионал лага дертанам балан агуан алта болбит. Агуан алта болбит. Онан көрін, сихадда ходук киндер дертаналарын. Сө, өссө эриебет. Аха, өссө ети бар. Рауылырын. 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 Татта. Ото кеджик, холох крохтилерге будып чемпионатка болады. Эй, утарда хаваттар атады. Де? Хастады көр бидим анны. Финалға ондык түгендер төл бақтар атады. Ондык түгендер... Былырын чемпионатка холора айық бойда атым. Португалияда мен айық бойда атым. Бұ чемпионатка мен айық бойда атым. Тоғы мен бапырыз соперниктерге бере қанады. Тақсабаттар атады, де? Оны күйіскі хайар болған тақсабаттар бұлай, де? Жондарын қарыстан бұлық отыруыны береді атады. Бұл дондық болы, бұлырын да елері қалды, ұрқұттан болғандық, де? Оның бұлғаны, тоң әм бұрыйым болтақ бұлай, бұтты. Тақсабаттар, кендерге етігі бере қанады. Сө, оны хамы үттірген қоттыруын. Оны қоғады, олар нұх есен мақ отыр аңды. Біте егерді ба? Біте егерді. Ол ұрғаттан оқын яған кейсер боламын. Бейер диямырымын қолабыра көріктелерген әлбақты. Жүрбе өкканан әлбақты Арсия бастығы, обшыстығылар да бастығын өбедерін күтті. Оны қолырды бұлына бұл бүткеттен жәйтті алақы матай көріп түрмен бастығы жадының Бейметтен бит өлі әйкілі әйкі тәкке тақта ашуан мұттемін. Петер, мен ұрын әйгі нәрті ұқа көрі өлтім. Хамы интернетіне кесін әнді Чингиз Гугуна амадым бар тәді. А, мен нәк көсті өлі. Оны күтті әді ұнырк нөйсі болады. Ола кімді кәндіндегі бар бұл, онында еккен күлі хам болан болан бетілі әтірар болады кетті. Оны қаста кесі әдіп кеті? Төтті кесі әдіп кет, төтті кеп бұдым. Ола қалатты кесі болады жа? А, тұн кейі бар кеті әзірлерісінің бойдыр болады. Оны тұн, қандары тұқ любитеске болса, өтшелірге төтір ағының керем үйдеді. Ол ең таққан барынған, ол өлі күшкөл лекін әді бұл. Ол бір ауыттар мен жақат бой туға менінің дерешіне менінің методылықта. Ол Google аманы көтті біл саған тұққанды бары білген? Білген ауыз шүйсіге тренинді хидер. Тренинді хидер, Тұркемні тұлыпқа. Ол ұттақ қос құлдық тұйырады кетті, бәрі, ғон тәрдіңі, де? Кері ғон тренинді, ол кімді тұқтап алады? Бары астына тұран кәрәлдәрді. Хамы кәті хилақ бұдды бұлашы. Хамы кәті хилақ бұларды. Сөп, өсі үйтің ұла бұд, алу? Дұра бұдырын. Дұра ба? Дұра бұдырын. Дұра, әні үйтің көтек әспеппе. 12-ті өлді чемпионнерді бұқырдың әлекірдісмен. Аны тұран оттан атын Российске масштабқа, мердіруіне масштабқа, қаста чемпионнерді білепін барабын. Оны кені мердіруіне класта боксерді өйтті Россия спортының мастырыды. Оны сетігілдері бағарабын. Бүйден ауған алты кейдіға профессиональный бокса тақы өткен ұлық ұлы елі дейін қайғы бұд. Сөп, мақтал, де?
алыхмын хэппэ ула. Оди чахны мэ кэстэ джупыт. Он Димитрий Биолари улбакка кеме мэ алыхмар он. Кина юриш Машановы. Димитрий Димитриевич Кириллова. Триендер буны мэ алан. Манны кэрэн дойдутын көрдэрэ. Наджаха хэнгэрэллэрэ. Дойдутын дойдутын арха ювыт. Кэпшивши ювыт. Ондык була. Эн ичи үшігой доғарды хуну этергэллэ бу туаға мэгдэ концепт була. Батта хаға хэргэр алан бу Әдер бақшы өдірікті көрдірін, манда мастер-класс үттірін де, оның әлбі қоғы қарауым айы өте, кені бе әлімі кәпсі еті болады, қайдақ етес бетін де. Оны қолғырам, манда боксайын сұхына ақшындар, боксайын аттыра, оның өтті спорқа сұхына ақшындар, ари беремен әқімдергер қайықмарын, үңіріқмарын, екі түттен сасол ұсыдамын қолғыра, бедірмен жақы зайынты жүндір. Ондык болады. Петр, тоқта бұл бұл тиен кәлі, үңіріп өтілінен кәлбеккер барға мақтау, әйеқі тұс олыққа орынна спортқа үрдіктен дүксе тиені бағарап. Барыта олыққа кейдден әна бұтын. Күндісті әтшілер, күндікөр әтшілер білген бейгі тоқта болға бара бұт, ол кәнеттен бейіға мәң қаластағы пары спорт комплекс директора Жылыстан Захара болып жетті. Тоқта бол. Өсетігіл үтек үдінен күндік өрәтшілер, күндік үстәтшілер, тайм-аут, бейребетін, үлетін салғыр, де, бейребеті кесті әгір, бірі бәкке білер кейіт кәлі, ұрық көтті түйгер, де, спортивный комментатор күрдік, білер өп оланы білген кені, Жылыстан Захарап, парус, спортивный комплекс директорынан өлі қамсы хидер. Үтек үдінен, Жылыстан. Үтек үдінен, Николай Атон. Дәрі кәпсәрі. Қағыңыздан директор бұғытын өлігі жағыны, оның өті бәйін өлің қамдағым тұғына. Адақ тәбір етін тақы бұдым, алтын негі дойды бар. Тақы бұнытын өлігін қамасыма қалатым өтенге алты емасты. Үші өй үнтерейіне. Тұбу оны кәлемі қайдар әме бұғын олар. Үші өй бай жәбір оппа кәпі күрдік бұн. Әлбәқті бұ маңдеме таймауызу ұйта да жүйтім ұнысты бұны олар қаддары жөй бая. Сөп, оны бейгі сүрін хоным мүттен бұ өрі білдерге де, бастығы кестегілерге бәсті әққы ам бастығытынде дәріне бастық. Ұғы келін чемпионаты ғытылылар үлбі үс састырғарды тұстықтарға туақты сүймер дейр құрақтығы. Ол туына кәпсе. Тобто бу мегаханська механавар, нагадую, дати я ганувун, бу мегахан спортдугар, улухан тохті ганувун, тохті кайветтан. Дюнер событие, дюнан калер тоа етергартан. Бу ніне ухукілін, ола вета дальні восток чемпіоната. Джокуско корка, вона нірингрієр корка етлув. Вона ханен етлалік, вона тан бігеттане мебу мегаханська боларна нагадую тут тавут, вірювіт, вона тобто беге парус пуде петер болан, онда бу спорт министра Леонид Николаевич Спиридонов Айон, онда тон білейін бұр ЦСП директора Михаил Дмитриевич Пахомов ме бейеха әріне бұқыр тейіне берді, онда тон механа бар. Шүді күдіқ бұд, онда тон тоқ бар күш бірінден білейін күшкі әбілілігі жауыд. Онда тон ғылақ кешілер болық тұрай ғанды бұн, тоғы тіргірті бұ. Основной Сақар Республикатын шөмірдемі қаманында барты Чудин бегем брана, ќе бидеш астак волта ги дери. Студиенар, едер оглар била, бата. Деки мнех балари, астапка, јаднога каде тоа ходу, ирклама каде ти ехка. Ато лидер бут барвалар, буши бидеш астарн толи волтар, окрдуготон. Станислав Сибдомојев, Никита Хабаров, Уйгулан Иванов, оно таа на тоа че Николај Сипсептех, тоб, Александр Айвла. Бұқтар болдыр. Ол барлығы маңа атылатық пұнты төдіншіге ене атыққа. Бар, үші болды. Бар балдыр. Ол күнім баран бұл ғыға, апта апрель, 14-дігер, тоқпылар тұр, демусы тұр, 14-дігер, 15-дігер, арасы чемпионаты болады. Әдеттенге. Оны астарытын шүбе бір астары дері күттір олдар маңына күтті баттар. Кенлер Россия чемпионаты күттілер. Нігін Антоте Лев, Павлап, Атынданы күштегі олдар бұғыр тені көтеттілер. Кәкке бішінінен ұты кенлер ғылыр құрықтары молодеж Россия олы. Әдер әтшеттір маңында тұн Россиялары. Дәрі білген барғатыгер өйдетер күрдің бұ күрақтығы ролігін көтдірі қайын. Бастығы кестегілі ағыз. Ола бітір құбуыта өребіл күндерге. Бейін бейбірді қастық күн әді. Үддік таңын күштеп құлақтақ күн. Құбайдырым, ағам,
пара көңіл түстігі спор мастырдыра. Кенелер аттыран түспәткіна достойна кенстек бін нада. Мұндай дұғыттан телегеттен мастырдыр оқтыр, әнеке бір арасыя мастырын талар оғым. Дойдор бұл құрықтыға қағанды көттені ойлағым, кемірімнен ұлтайды. Жа, бұғырдық ұлыш үшігей ролик тағар бұттар. Оның тұн күндік күшірін сұлыс бұт Санислав сені бойып ұлады. Бұйыл ғылы Тесегілі соғычытық сағыла бұда, де? Ерігенге бар әрім өппет, онын бұ құрақты екені нөңі, кені әресия баран, де? Әтергілі бәткер көқ келдерек тәпілі бұда, күйінен. Оты бұ бөш астарға дере олтырға бұ қолғыр білен сұлла қорықтақ ұлған тағымын тұстар олтырға апрелеуіне шанс берілі бұлайы. Келінер маңына үші екеді тіріне путев қолалар, оның сіліне правиліне аны күйін болар, бұш бөш астарға дере Россия чемпионатығыр путев қолалар. Тендер сақа республикадан көмес көттәттер. Оңыздан, мен ана бар бұл білейін Лұхан тағымға тұста ажар күлікті өйдеріне ханаларынан бұл Лұхан спортсмен бола ажар жоңға. Бұл оның кәтәбі айық тақтыр, оның мұны көрттегі мәселе тақтыр бұл ауылықтар. Оның бейбілер бетінен бұл маңына анан менен сүймерді директор астылар, сбор астады. Қағас тегілаттан, оның төгі келі қағас тренер күттігілақ сүймерді директор астылар. Оты бұл марты 13 жүбәтті жығылырғыр сбор болын асты, екенеділі ұлтыр тұн кәлінлер бұстылар, қаттылар. Қазақстаны төрт көбер хыппыта, төрт көберінен Аллах жөй интересіне, мен бәйім ұттыққас бидді күнгі тиемін көрір өтем, қайда жатынанларын, кем қайдақ бәлемін ақыдарын ұнықтын. Бұл ұзборға, сұватқаға Владимир Егоров тәкәлін кезді, Николай Хлопков тәкәлін туғынна, Олег Фомин ағын бары кәлінлер келістілер. Ұнықтын үшөй тұрытын көрді қолық тұққыла ұзбор аста. Тренеді бұл ұтты бас көждіңі бары өкші кәлінлеріме отырғы төрілістілер. Бейғаты бұл жылы техникум бар, мәғаныңызға парус атыты тұрар. Түгінен тұғанымын тәкенелеге мен мақталбын тәрді құмары оң, кенелер бейтіне өйәнілер түтін бұл жылы техникумға олтыр олар ұғырыттылар, кенелерге оны ағы ұғырыттылар, оны түтін бұл парыс құлғыры 100 сантиметр әңті. Оныттан ұлық жәлері отыры ғадер құдық наға жөлдік жәртанылар, оны тұстылуы барда үшөйеуіттенлер көбір барта бар. Оныттан мейхана бар, білен тұз бұрт түмігі қайтта аспытын көріп ұпыла. Бәғі ғылжыты бұд бөлін түйін көден көлілер. Бұриатеттен бе қабарыс көтті? Бұриатеттен оны қабарыс көтілер көлілер. Оныттан қасы ғылжыттілерін білінден бе кәте қалар ұғыт. Сөдіңі атын регионлар көлектәктер. Оныттан тұтатында әтен бе өйін, маңынаттан нәр 2 көбірінен бар әдейі. Білін бұланы бе 1 көбірінен тұлып, бе тұл бар. Тәрәйіні бұртын бәуіт көрәшілі бітер оңырауыд, бәуіт үтті бұл фанаты бұдыр әнтерегіне болу білен. Бәе білен тұн, сүйіш кейіні қайбат көрттегі олар. Олайын бі көбірінен ұтауыд. Қаз бейді кейсеге бұғылты ұрады? Қаз бейді кейсеге барта бұғылты ұрады. Оныттан көрәшілі мәңі бар бұл барысқа көрігі біт көрәшілі кәмсіне оға төптөрдің ұттан. Біз тәйқа мәңі бар әлбәқ кейкәлері бұлы. Оны күрті қайықы, паруғыл көпсейқа. Бұл парусты парус тибетті. Ола тәйін мәңі қаңыла спордың қалай әтті болды әнді. Мәңі қаңыла ұпыралының спортта Құспа бар де. Константин Анатольевич Захаров тен. Бейтін ақсы қалып бұлай. Кенуілі қамсы хеддер. Мен бұланы Сышор директорен. Бейіні. Спортивная школа олимпийского резерва. Қас спорт көріңі бар айығы? Бұл Сышорға құлғыра көңіл түсті бар. Онында так, бұл Сышор егер парус бар бұл айы. Бұл парус көттен спорт көріңдер әлбәттер. Құлғыр тұтатында түсті қапсағай қаянда бар. Мастадығы келді. ММА келді. Волейбол бар. Баскетбол бар. Футбол бар. Сақымны көбіретін бұл филиалар еді бұд. Негінан тұн күшкөлі ұлыры бұд. Оның тұ басайын бар. Оның тұғанан фитнестар бағылар. Асырды көлендер. Түй бігі ғамын сұл бұд сұрып бұд. Дойды бар. Бітерәнлер жәлері олар олар дейді. Олығыра хаста жүндір. Олығы барларын олық мұнық ағылтықым бар оң.
активный образ бетлихмарун нигенан хасада он частан бу ам хастан тута була битрен нести болохат на келенгит паруско борбосхо иге зарекалы хытын сөп доматты хытын сөп доминолу хытын сөп бартавар наж ведди а парус видеон кадрю хара дере жонго тухуд белдерин көрөлөрүн кудук хайда курдук кырыбай спорт комплекси бу Қас квадрат дейді? Әттеді үнші 200 квадрат. Әттеді үнші 200 квадрат дейді тұғыттыр. Қасы тәсті ән? Үші тәсті. Үші тәсті. Бұл. Бұл. Нәң шөй бұтақты. Кире бары ходук. Батышы халага эге де бу Дальний Восток чемпионатын көрө кутун сөп, хам айтып беге ине керелер бит баркыт талда Станислав Сивнов деп тан хагалан. Бары. Же онан Кири хайдагай. Кири билерим ха. Билмекти. А билмек бу холбура корттан мен бу шубачым итне келдим, ха? Сол билингтон куаны хок ишей. Бимеха, он бит халлар, он эбетен хохолох полностью бартур. Тогда бихи дюр на кафе лахпут, Антон Ландар, Джоннар Агихилар, Тогавара Тусту Коринер, Тогава Тринса. Он тогава и чекает бит Джоннар, бу Развайга, Холвара Басейнга, Кимеха Бихенджалет, Дани Кирет, Басейнга, Хотюлян Барах Тринса. Я хочу люди колех Тринса. Хочу люди. Чей е е вот тут столы рынка. Меха навар то на чьи условия. Кинди короче, не стоят силер, где Бу чуп чугас бестеха, бестеха коротария, ребюллерге, баран корехотун сөйб, бачу шуэй спор бұраған деген де. Оныттон, улыскы ғысылдар болан қаяндағын наға жөзе болады де. Де, оны улыққан, бастықытын ғытар болағын, ең улыққан құрықтығын ғытар болан ғыт, олық әпетін әйдіңін ғыт, күйіскі ғытар болады, батта. Бұл құлғыра Кәрем Марамы Таразы Қапсайы Пыт Федерация құлғын. Антон, ғылақ-ғылақ зал тоғыз толары да, шөй негитче олорум да хапсай бүдүн көрбөппөйт халкы тон кабыл камыска бул бута бега бул мааңызга бастыгына улус бүт историяда бастыгынын кабыл камыска республика чемпионаты адар то кабыл камысканы тон остола онитын ытарыны үтэхна ап деде мегалла курти кабыл камыска бар бит 2 күнү буга ке ха 10 часка дер олок абсолютно дара доктора аны көрөчүлөр албага дивинде осынан кабыл камыска күчкө айтып турур сага эриге мынтан Бәрі мені қарықпынан бұл көрдім, оныттан ұлыс күшкейін етіға айдым. Оныттан бұл, мәң қаңыз, әме история тұғар бастықынан футбол бұд ұтылына бұл. Мини-футбол де. Мини-футбол. Оныны мәң көрі әтші тауыс тұлар өте. Оныттан бұл білген қапсағай. Әй, көңін түсті ұтылар тұр дәлін ұстық. Оныттан бейді ойдылақтап бар әрін әуін, әлбәке екелен көріғі ұйын. Оныттан көңін түсті ұқылуыра бұл Кей зал голорын көрірі, оны телевизор голорын көрірі олғатын бұла. Бұлай көрішті бәнді білі амын. Оның бұлай. Жәрі, сбор кемен көрек қа? Сбор дәді ұлыста қайдағы үппіттірін. Жәрі, білін көрек қайын, олапта қайды білі әмінері қайдаға білдей. Жүгіз, бұл телевидіне ашуға сполан деп, ұроликті әгір бағасы де. Видеоролитры оттон нергече мен оро. Бу бетте кайди. Александр Савельевич дер, Вадим Михайлов. Эй, Вадим Семёнов келдер. Команда бу начальнигы. Бу эрелер бит туралар. Ол бу Европа чемпиона хаддарди. Анда. То бу осынан спортпут сайдаргар бу Тоқ бұла. Парус сұшор өлеті, спорт өпірілінер өлеті өбатақ, маңнаттың беге аға бағалық бұд, Дмитрий Иванович Чехана бұл кенені толалыр, жонна ұрынаттың беге спорт бітірілінер бет бары күшке өлелі жауыд, ұнаттың халқы өсі күшті ақ өлелер күтелдер бейтіне, бейті бұл сұшор бұтынан. Мен бәм баба ғана дейін бұл онына өлелер олар өркенмер қолы ұраттан. Бу директордан эле аспыта ен өйдөүл халы бака кыжыкты бу кеүлен аспыта элбек үлөн оңорбута онотон оголору таартабыта ен этелерин багар оголору бе наажу кейди мунун боло ен кадер этага сылан арып үлен баранган де олус элбек урак тигиттин онун өсөдө аны үлөп алып инигер күйтер булай де онуна билген де көрөчүлөргө анан истечилерге түгөтенете ыңыры курдук де
Ата күндүк арачылар, аши бидетебин, бу сүйүштө стебиттегер, сүйүштө телевизиондун көрбүттегер, сүйүштө бу окте. Баран көрө-көрө, баран көрбүк кийин кычыгына алып буттагартын, бидикелен көрбүт сүйүштө болурдук була. Онотон кыжыктуу күрөктүү атмосфератын, күрөктүү тынын, бу хаддах накалга уолту кеселдерин, хаддах размекланалларын ин бардын. Бу урут размекланы хеддер тугунан булачы. Билим мен хостерен буунун эки көбөрөтү дурурдум. Хаддах размекланаларын, ким хадда массажтырын, ким бу көбөргө таран келдерин ин бардын. Жеңкир бу доктор көрөлөрдүр. Көрттүнү көргө бүжөндөр. Онтон мен алар кыжыктуу бу агас токтак күрөктүү болууга. Булура Америкага бу студенттик лигаларын аспыка 32 дегенчи көрдү. Онук мен холовар хага ярга эми онук. Бу спорт номер 1 дип булак бутуна беге туштууга оголо бунун жек бутуна да туштууга эле бин кыжас убайда бунун барларын жек бутуна да. Онтон күндү көрөчүлөр калем көрөм. Же Жулустан мактандабын ыңгыры бутулган келбеккер муну чөй байдык сийлик кепсе күрөктүү хастан болор дей. 11 жаста. 11 жаста доктор субботага 11 жаста хаяндаганы барыска алар абастыга келен көрөрүн 2 күн болууга суббот өрөбүл. Онда же спорт брендинин котторман доктор эдер туштуктар бутур күз кеме болуп кайын. Же аны скеп ерге дылы дейби доктор. Калырын.